Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Брытъиаты Феликс. Уе зӕр хорз. Беслӕны мысӕн вахтӕйы ӕртыккаг бон ӕппӕты уӕззаудӕр 17 азы размӕ цы ӕвирхъау цау ӕрцыд, уый амӕттӕгты ӕрымысынмӕ Беслӕнмӕ ссыдысты бирӕ адӕм дунейы алы рӕттӕй. Сӕ къухты дидинджытӕ, дидинджыты бӕстытӕ, хъазӕнтӕ, мыдадзын цырӕгътӕ ӕмӕ дон. Абон 13 сахат ӕмӕ 5 минутыл скъолайы кӕрты азӕлыд дзӕнгӕрӕг. Адӕм минут алӕудысты ӕдзӕмӕй. Арвмӕ суагътой 334 урс сӕры. Дзӕуджыхъӕуккаг Малайнаг епархийы минӕвӕрттӕ скодтой сӕрмагонд литургийы дзуӕрттимӕ цыд. Бакодтой зӕдты горӕтмӕ. Уым метрономы зӕлтӕм бакастысты 334 номы. Ныртӕккӕ скъолайы кӕрты судзынц мыдадзын цырӕгътӕ. Зӕрдӕ кӕмӕй ныккӕрзы, уыцы бонты тыххӕй радзурдзӕн Гугкаты Иринӕ. Буар цӕмӕй баризы, зӕрдӕ цӕмӕй ныккӕрзы, дадзинты туг цӕмӕй ныллӕууы. Ацы ӕртӕ боны Ирыстоны адӕмӕн алы аз дӕр сты ӕгӕрон хъыгхӕссӕг, уӕззау, риссаг ӕмӕ ӕнӕмӕнг зӕрдылдаринаг бонтӕ, кӕд цыфӕнды зын мысӕн сты, уӕддӕр. Беслӕны цаутӕй никӕй зӕрдӕ баззад ӕнӕсӕнкъуысгӕ. Ацы хатт дӕр та ӕртӕ боны Беслӕны уыд мысӕн вахтӕ. Фыццӕгӕм сентябрь, фыццаг бон, фараст сахатыл ӕмӕ 15 минутыл азӕлд дзӕнгӕрӕг. Афтӕ уыд 2004 азы дӕр. Уӕд сӕ ӕбуалгъ фыдфӕндтӕ райдыдтой ӕххӕст кӕнын лӕгсырдтӕ. Уацары райстой 1128 адӕймаджы. Райсомӕй скъоламӕ цӕуын райдыдтой республикӕйы ӕхсӕнадон минӕвӕрттӕ, цӕрджытӕ, уазджытӕ. Номарӕн мадзӕлтты архайдта республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло дӕр. Йемӕ уыдысты хицауады уӕнгтӕ. Фыццаг бон изӕрӕй ныр уал азы куыд вӕййы, афтӕ та скъолайы кӕрты уыд сӕрмагонд акци «Свеча памяти», зӕгъгӕ. Скъоладзаутӕ бархионтимӕ иумӕ ссыгътой 334 мыдадзын цырагъы. Алы цырагъ дӕр сыгъдӕг уды нысан. Ацы бонты ирон адӕмы рис Беслӕны ӕрӕмбырд кӕны бирӕ адӕм. Куыд Уӕрӕсе, афтӕ дуне алы рӕттӕй дӕр. Хъыг кӕнынц чысыл горӕты цӕрджытыл ирон адӕмимӕ иумӕ. Бирӕтӕ сагъдау баззайынц сывӕллӕтты къамты цур, нӕ уромынц сӕ цӕссыг. Я приехал из Европы, из страны Словакии. Я был должен тут приходить, а, сделать уважение этому, а, ну, чувствовать то, что тут случилось. А мы много ходим по памятнику для Второй войны, но это такая последняя моя жизнь, то, что видел, слухал в телевидении. Была моя такая мечта приходить на это место. Кусын ӕфсӕнвӕндаджы ма мӕм ахуыр ахуырдзаутӕ ис ма уыдон дӕр фӕндыди сӕхӕдӕг мӕм ӕрбацыдысты ма афтӕ зӕгъынц Эрдам Беслӕныл ахӕм ӕвирхъау хабар цыдис ма дам кӕд гӕнӕн ма амал ис ма дам нордӕм акӕн ӕмӕ сӕ ӕрӕмбырд кодтон алы аз дӕр ацы бонты ӕвӕццӕгӕн ма ацы хабар се ппӕт дӕр бахъыгдардта кӕйдӕр ргом, кӕйдӕр куыд ӕй зӕгъон, уӕддӕр иуварс нӕ ацыдис. Ӕмӕ сӕ хӕрдӕм ӕрбакӕнын ӕмӕ сын ахӕм радзурӕм, немӕ ахӕм ахуыргӕнӕг кусы, йӕхӕдӕг ам чи уыд, йӕ сывӕллон фесӕфта. Ирон адӕм афтӕ фӕзӕгъынц, мӕрдты бӕстӕм чи бацӕуы, уыдонӕн, дам, сӕ нӕмттӕ куы ферох кӕнынц, куы ферох кӕнынц, уӕд цӕгӕйдӕр амӕлын, зӕгъгӕ ма. Нӕ нӕ хӕс уый, сӕ нӕмттӕ сын рох ма кӕнӕм, цӕмӕй сӕ нӕмттӕ ма хастой цӕуой ма. Ууыл архайӕм, нӕ бон цы у. 17 азы размӕ рцыд ацы судзгӕ уӕззау хабар, зын хабар. Мӕ нӕ хӕс у алы аз дӕр ардӕм цӕуӕм. Чи дон хӕссы, дуне адӕм ӕрцӕуынц ардӕм алы рӕттӕй. Нӕ гыццыл Ирыстоны мидӕгӕй алы рӕттӕй дӕр цӕуынц алырдыгӕй адӕм. Чи дон хӕссы, цырагъ судзынц, чи дидинджытӕ хӕссы, хъазӕнтӕ дӕр ма хӕссынц дӕр ма. Тынг зын хабар уыди, мӕнӕ рох никуы фӕуыдзӕни. Ӕрымысынц сабиты, сӕ ныййарджыты, сӕ ахуыргӕнджыты ӕмӕ ирвӕзынгӕнгӕ йӕ цард чи радта, уыдоны дӕр. Сӕрмагонд дӕлхайӕдтӕ Альфа ӕмӕ Вымпел-ы службӕгӕнджытӕ дӕс адӕймаджы. Уӕдӕ судзгӕ скъолайы адӕмы ирвӕзынгӕнгӕйӕ фӕмард сты хуымӕтӕг адӕм дӕр, бирӕтӕн сӕ ам уӕвгӕ дӕр ничи уыд, нӕдӕр хиуӕттӕй, нӕдӕр хӕстӕджытӕй. Фӕлӕ сӕ хӕсыл банымадтой уыцы рӕстӕг уым уӕвын. Коцойты Артуры хо Ритӕ дӕр ацы бонты ӕнӕмӕнг ам вӕййы. Йе фсымӕр скъолайӕ рахаста цалдӕр сывӕллоны, афтӕмӕй фӕцӕф. Ӕртӕ мӕйы фӕстӕ амард Мӕскуыйы рынчындоны. Махӕн ма дзы нӕ хистӕр ӕфсымӕры бинонтӕ бахаудтой. Нӕ чындз дыууӕ сывӕллоны, ай дӕр нӕ зӕрдӕ хсайдта. Артур дӕр лӕууыди уыцы ӕртӕ боны уым, фӕлӕ фыццаг срӕмыгъды мӕ хистӕр ӕфсымӕр дӕр иннӕтимӕ ӕрбацыдысты ӕххуыс кӕнынмӕ сывӕллӕтты хӕссынмӕ. Уый фӕстӕ йӕ куыд базыдтон, афтӕмӕй нӕ чындзӕт сывӕллӕттӕ рудзынгӕй фыццаг срӕмыгъды фӕстӕ раирвӕзтысты. Ӕмӕ нӕм рынчындонӕй ӕрбадзырдта, нӕ чындзы гас стӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ме фсымӕрмӕ бадзырдтон, мӕ хистӕр ӕфсымӕрмӕ афтӕ-афтӕ дӕ зӕрдӕ ма ӕхсайӕд, ӕгас у, зӕгъгӕ, ӕрбадзырдта нӕ чындз, фӕлӕ сӕм кӕд миййаг больницӕйы фӕкӕсын хъӕуы, рацӕут ма уырдӕм. Ӕмӕ Артурӕн куы радзырдта, уӕд Артур нӕ бауырныдта, сайгӕ дам нӕ кӕнынц, цӕмӕй ардыгӕй ацӕуӕм, уый тыххӕй. Уӕвгӕ, дам, ды ацу, дӕуӕн бинонтӕй дыууӕ сывӕллоны ӕз хъуамӕ ам баззайон. Баззади, уӕдӕ цы куыд гӕнгӕ уыди. Мысӕн вахтӕйы бонтӕн ӕртыккаг у сӕ зындӕр. Уӕд 13 сахаты ӕмӕ фондз минутыл скъолайы уыд фыццаг срӕмыгъд. Райдыдта штурм. Скъолайы цы ӕртӕ зын боны арвыстой, уыдон 334 адӕймагӕн систы сӕ царды фӕстаг бонтӕ. 334 урс сӕры, сыгъдӕг удты нысан, ныр ӕвддӕсӕм хатт атахтысты уӕларвмӕ. Скъолайы кӕртӕй райдыдта дзуӕртты нывтимӕ цыд, йӕ архайджытӕн сӕ къухты уыд хиуӕтты ӕмӕ хӕстӕджыты къамтӕ дӕр. Афтӕмӕй цыдысты зӕдты сахармӕ. Метрономы цыд ӕнкъуысын кӕны зӕрдӕ. Уӕлмӕрдты азӕлд цардхъуагӕй чи фесӕфт, уыдонӕй алкӕй ном дӕр. Григорян Гагик. Гукаты Иринӕ, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Мӕскуыйы ӕрымысыдысты Беслӕны теракты амӕттӕгты. Кулишкӕты сыгъдӕг Мады Майрӕмы аргъуаны раз Мӕскуыйы ӕрӕмбырд дуне адӕм. Аргъуаны разамонӕг Дзеранты Вячеслав саргъуыдта, чи бацарӕфтыд, уыдоныл. 13 сахат ӕмӕ фондз минутыл аргъуаны фӕзы азӕлыд дзӕнгӕрӕг. Адӕм минут алӕууыдысты ӕдзӕмӕй. Арвмӕ суагътой 334 урс сӕры. Номарӕн мадзӕлттӕ Мӕскуыйы фӕаразынц ӕрвылаз. 17 лет прошло, а до сих пор текут слезы, и мы помним этот страшный день. Не первый год, 3 сентября начинается с того, что мы идем на Николо-Архангельское кладбище, возлагаем цветы к могилам бойцов, которые погибли за наших детей. Зная, что и сегодня есть те, кто защитит наших детей в случае, если вдруг нагрянет беда. Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы амӕттӕгты ном ссардтой Мӕскуыйы областы Мураново музейы хӕдзары дӕр. Хъазаны Мады Майрӕмы нывӕфтыды раз ис сыгъдӕг донгуырӕн. Йӕ фарсмӕ та 2004 азы трагедийы чи фӕмард ӕмӕ ма дунейы хъизӕмӕртты чи бахауд, уыдоны номыл парк. Парчы цы цыртдзӕвӕн ис, уый цурмӕ ӕрбахастой дидинджытӕ. Игумен Феофан саргъуыдта рухсаджы Лити. Сегодня мы здесь преклоняем свои колени и головы возле могил бойцов спецназа, подразделения «Вымпел», «Альфа», храбрых ребят, которые бились в школе номер один, закрывая грудью детей. И, конечно, они навсегда останутся в наших сердцах, и не забыть это невозможно. Многие уже закончили школу, те, кто были освобождены, обрели свою семью. И, конечно, они передают имена своим детям, своему поколению. Сергей Меняйло фембӕлд Уӕрӕсейы реставраторты цӕдисы президент Вячеслав Фатин ӕмӕ куыстуат Скифос РСК-йы разамонӕг Петр Павловимӕ. Ӕрныхас кодтой Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы терроризмы ныхмӕ ӕппӕтадӕмон культурон-патриотон центры проектыл. Вячеслав Фатин куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй пъланмӕ гӕсгӕ бӕстыхайӕ цы баззад, уыцы хӕйтты хуыз бахъахъхъӕндзысты. Иннӕ хӕйттӕ та ногӕй сараздзысты сӕ раздӕры хуызмӕ гӕсгӕ. Стӕй дзы дарддӕр скӕндзысты мемориалон ӕмӕ историон центр. Скъолайы бӕстыхай сцалцӕг кӕндзысты, музейӕн та бацӕттӕ кӕндзысты уӕлӕмхасӕн бӕстыхай. Уымӕн бахъӕудзӕн 220 милуан сомы. Объект цӕттӕ уыдзӕн 2023 азы кӕронмӕ. Бафтаудзысты ма уыимӕ проектӕн рауӕлдай кодтой фӕрӕзты фыццаг хай. 75 милуан сомы. Ӕмбӕлгӕ уынаффӕ августы бафыста Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Мы обсудили варианты уже дальнейшей экспозиции, направления дальнейшей уже деятельности самого центра. Ну и, безусловно, и проговорили вопрос, связанный с реставрацией, с технологией реставрации, где Союз реставраторов может оказать помощь специалистами, ну и методиками. У нас есть проект, в рамках, наши коллеги работают в рамках согласованной проектной документации, но сейчас нужно приступать уже к следующему этапу, уже думать, когда здание будет завершено, отреставрировано, будет закрыт контур, подано тепло, мы должны понимать, что там будет располагаться, какая музейная экспозиция, какие Отарты бинонтӕ дӕр 2004 азы ӕвирхъау цауы ӕппӕт хъизӕмӕрттӕ ӕххӕстӕй бавзӕрстой сӕхиуыл. Къостайы хъӕуккаг бинонтӕ сфӕнд кодтой Беслӕны ӕрцӕрын. Сӕ ног цӕрӕнбынатмӕ хӕстӕгдӕр уыд фыццӕгӕм скъола. Фӕлӕ йӕ чи зыдта, афтӕ рауайдзӕн, уый. Отарты Светланӕйӕн абон дӕр ма йӕ цӕстытыл уайынц уыцы ӕртӕ боны. Октябры уже ссӕудзӕни. Служит кӕны зенитни войскаты. Абоны бон Отарты Давид йӕ фыд Муратӕн у стыр ныфс. Йӕ къамтӕн ын цингӕнгӕ ӕвдисы. Лӕппу службӕ кӕны Брянскы. Кӕд сабийӕ зындзинӕдтӕ федта, уӕддӕр йӕ ныфс нӕ асаст. 2004 азы Давид дӕр йӕ мад Светланӕимӕ уыдысты Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы. Ӕбуалгъ карз террористон акт бавзӕрстой сӕхиуыл. Рацыд 17 азы, фӕлӕ сӕ удты хъӕдгӕмттӕ абон дӕр нӕ байгас сты. Уӕд Давидыл цыд аст азы, хъуамӕ бацыдаид фыццӕгӕм къласмӕ. Йӕ мад Светланӕ абон дӕр ӕрхъуыды кӕны, сӕхи скъолайы къӕсӕрӕй бахизынмӕ куыд цӕттӕ кодтой, уый. Фӕлӕ сӕ цин зындзинадмӕ расайдта. Мӕнӕ рацӕуынц иу къласмӕ. Ныр мӕ фотоаппараты йед нӕ комы. Куыд ӕй сӕвӕрон, уый мын нӕ комы. Ӕмӕ уым иу дзы Дзарасатӕй уыд, Иринӕ кӕмӕй уыд, уый нӕ зонын. Дзарасаты уын нӕм хӕстӕг цӕры Беслӕны, ӕмӕ йын афтӕ зӕгъын. Ӕмӕ, зӕгъӕм, мын Казбек хуыйны, по-моему. Ай ма, зӕгъӕм, мын кӕнӕм, зӕгъын комы, дам, фӕлӕ ӕз, дам, къам сисон, мӕ уӕд иннӕмӕ йе мбалмӕ радта. Мӕ уый афтӕ пленкӕ йед куыд вӕрдта. Уый чъылдымырдӕм лӕууыди, мӕнырдӕм касти, ӕз та къӕсӕртыл лӕууыдтӕн. Афтӕ дын мӕнӕ ӕрбатӕхынц. Давид кӕм уыди, уый бӕрӕг нӕ уыд. Йӕ ахуыргӕнӕг мӕ размӕ фӕци. Мӕ йын афтӕ зӕгъын, Галина Хаджиевна, где мой сын? Галина Хаджиевна, где мой сын? Мӕ мын цыма хъусгӕ дӕр нӕ кодта. Къӕлидоры размӕ тӕхын. Мӕ дзы къӕсӕртыл суадтӕн ӕмӕ иу кабинетмӕ бауадтӕн ӕмӕ уым адӕм иууылдӕр уым трудты кабинет. Мӕ адӕм къуымты, мӕ лӕппутӕ астӕуӕй, иунӕгӕй астӕуӕй, мӕ мын афтӕ зыр-зыр кӕн, мӕ цъӕхахст кӕн, мама, мама. Ой. Адӕм бон, ӕхсӕв нал иртӕстой, ӕнӕ дон, ӕнӕ хӕринаг, ӕнуд бӕстыхайы лӕгсырдты хӕцӕнгӕрзты бын. Хистӕртӕ кӕд сӕхи хъӕддыхӕй дардтой, уӕд сабиты хъизӕмарӕн кӕрон нал уыд. Афтӕ Давидӕн йӕ бон нал уыди мӕ, дам, мӕ сыстади, мӕ ахызтис сӕ сӕрты, адӕмы сӕрты бацыдис, мӕ йын афтӕ зӕгъы, уый та мын афтӕ тренажерный залы ныр дон уырдыгӕй калди, йӕ сӕх-сӕх ме хӕлхӕлд кърӕнтытӕ састой, мӕ дон хӕл-хӕл кодта. Мӕ кӕй бауромдзынӕ ӕмӕ сывӕллӕтты бауромдзынӕ, нӕ бауромдзынӕ. Ме нӕ бауагъта. Дидам мӕ тудам сейчас автоматом ныддардта, ӕртыккӕдӕм дӕм мӕрдзынӕн. Мӕ кӕугӕ ӕрбацыди. Фӕццӕгӕн мӕстыхуын куы уыдаид, уӕд лӕг уым дӕр абырыдаид. Уым дӕр фӕццӕгӕн абырӕн куы уыдаид, уӕд уым дӕр, фӕлӕ сывӕллонимӕ уый тынг зын у, тынг. Уый ма сывӕллон афтӕ уыйас куы уа, ме куы нӕм, ну, ӕмбаргӕ та йӕ куыннӕ кодта, фӕлӕ уӕддӕр уыйас не мбӕрста, мӕ цӕй тыххӕй, ахӕм цӕмӕ бадын, нӕ? Давид та мын фӕстӕмӕ та мын сагъуыди мӕ кӕуын байдыдта ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, Ирдӕм ды мад дӕ, дам мын дон раттын нӕу, Ирдӕм ды цы мад дӕ? Афтӕ бадын мӕ зӕгъын, Сойыл зӕгъын цы кӕнон? Мӕ йыл ныххӕцыдтӕн. Иннӕ та мӕм иннӕрдыгӕй, иннӕ та уым бадти, уый уым, иннӕ та уым. Мӕ мӕ уый та мӕм автомат ныддардта, тӕккӕ дам мӕ кӕуын байдыдта мӕ цъӕхахст кӕнын. Тӕккӕ дам дын ӕй марын дӕ йӕ дзых дам ын сӕхгӕр, тӕккӕ дам ӕй амардзынӕн. Мӕ дам автомат куы ныппарауд, куы ныддарауд ын сӕ кӕндзынӕн. Мӕ йыл ныххӕцыдтӕн, уыцы тыхтӕ ма мӕм кӕцӕй уыди. Ме афтӕ мӕхимӕ нылвӕстон, ме пъолмӕ нылвӕстон. Афтӕ ӕртӕккӕ зӕгъын, все, все зӕгъын, Давид, мауал ку. Ӕртӕккӕ зӕгъын нӕ ауадздзысты, цӕмӕ дам мӕ сайыс, мӕ куы ныцъцъӕгъӕст ласта. Ӕртӕккӕ зӕгъын нӕ амардзысты, ӕнцад зӕгъын, ӕртӕккӕ зӕгъын нӕ ауадздзысты. Мӕ уыцы афтӕ 5 минуты дӕр нӕ рацыди. Ӕртӕккӕ зӕгъын ацӕудзыстӕм, все, Давид, все, ӕрсабыр у. Мӕ мӕхимӕ тынг нылвӕстон. Уӕддӕр ӕй уромын, уыцы тыхтӕ ма йӕм кӕцӕй уыди. Мад ӕмбӕстӕ хӕрдмӕ куы стӕхид. Фыццаг срӕмыгъд, дыккаг, ӕртыккаг. Ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕтты нал ардтой. Светланӕ ма Давидӕй уӕлдай фӕхӕцыд дыууӕ сывӕллоны къухтыл, афтӕмӕй ӕддӕмӕ лыгъд радта. Мӕн ныр уже ед кӕнын байдыдта, пластик нӕ уыди, мӕ уже тынгдӕр судзын байдыдта. Мӕ мӕм бандиттӕ хъӕр кӕнынц, быстрее, дам, сейчас, дам, еще взорвется. Вон, дам, видишь, редал кольцо и хуылфы. Сейчас, дам, взорвется, быстро, дам. Мӕ дын залы астӕу иу гыццыл лӕппу лӕууы, иу фӕрӕзта зилдзыдаид афтид трусиччыты. Мӕ мын афтӕ зӕгъы, тетя, возьми меня с собой, пожалуйста. Мӕ зӕгъын, иумӕ ацы гыццыл афтӕ уыйай та мын афтӕ бӕгъӕввад мӕ дзы авджы сӕстӕттӕ мӕ сыл мын афтӕ ныххӕцыдтӕн мӕ Давиды мӕ разӕй. Давиджан, цу мӕ размӕ, размӕ, зӕгъын, давай уӕртӕ, зӕгъын, дзурынц. Афтӕ уыцы сывӕллӕттӕ мӕ хъӕбысы куыд уыдысты, афтӕ мӕ афтӕ акастӕн. Мӕ уыцы бандиттӕ Давид афтӕ йӕхи ӕрбакодта. Мӕ уырдӕм багӕпп ластон. Уыдон мӕ афтӕ цӕуылдӕр бахаудтӕн. Мӕ дын бӕстӕ, ай-дӕ-дӕй, бӕстӕ ссыгъди. Хъуыды кӕн, мӕ сывӕллон цы фӕци мӕ къухӕй. Ныр, зӕгъын, мӕ сывӕллоны цы фӕкодтон, мӕнӕ диссӕгтӕ. Уый фӕстӕ йеддӕр ӕрбатахтысты. Ма мын рацу, дам, не зон, куыд рацыдтӕн мӕ мӕ кӕуылты ракодтой, мӕ сывӕллон мемӕ дӕр нӕ, афтӕмӕй. Мӕ мӕ больницӕмӕ ӕрластой. Скъолайы кӕрты сӕ бинонтӕм ӕмӕ хиуӕттӕм чи нхъӕлмӕ каст, уыдонӕн дӕр тынг зын уыд. Сӕ бон баххуыс кӕнын кӕй нӕ уыд, уый сын сӕ зӕрдӕтӕ скъуыдта. Отарты Мурат Светланӕ ӕмӕ Давиды ссардта рынчындоны. Ӕртӕ боны арвыстон. Мӕ иу фӕстӕ куы феуӕгъд сты, уӕд уым уыдис иутӕ иуырдӕм, иннӕтӕ иннӕрдӕм, сӕфты больницӕтӕм. Ӕмӕ дзы чи тыххӕйты сӕ ссардтон ӕз дӕр больницӕйы. Афтӕ алы аз дӕр куы рбацӕуӕд лӕджы зӕрдӕ суынгӕг вӕййы. Уый тӕппӕт сывӕллӕттӕ. Отарты Давидыл ныртӕккӕ цӕуы дыууын цыппар азы. Азӕй-азмӕ йӕ зӕрдӕ тынгдӕр дзыназы. Ацы ӕвирхъау цаутӕ арф фӕд ныууагътой лӕппуйы зӕрдӕйы. Рӕстӕг цӕуы, Давид ӕмӕ Беслӕны скъолайы иннӕ уацайрӕгты дарддӕр цӕрын хъӕуы. Сӕхи ӕмӕ чи нал фервӕзт, уыдоны нывондӕн. Исӕг сӕ фыд куы фӕцӕйласта, уӕд ӕм уӕд-иу ӕй афтӕ хъахъхъӕдтон ӕмӕ-иу никуы бакасти уыцырдӕм. Зын у нордӕм бакӕсын, ууыл та цӕуын. Даже мын скъоламӕ ссӕуын дӕр зын мӕм фӕкӕсы. Ӕнамонд скъолайы кӕрты ӕртӕ боны лӕууынц адӕм, хӕссынц дидинджытӕ, дон, судзынц мыдадзын цырӕгътӕ. Теракты амӕттӕгтӕ ӕрымысынц иу минут ӕдзӕмӕй лӕугӕйӕ. Хъуамӕ ацы бӕллӕх нӕ зӕрдыл дарӕм, цыфӕнды зын мысӕн нын кӕд у, уӕддӕр. Хъуамӕ йӕ фидӕны фӕлтӕртӕ дӕр макуы ферох кӕной. Калоты Дзерассӕ, Дедегкаты Маирбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕд 2004 азы фыццӕгӕм сентябры скъоламӕ ацыд Владислав Афанасьев дӕр. Лӕппуйыл цыд фараст азы. Уыд йӕ хӕлары бинонтимӕ. Хъыгагӕн, уыдонӕй ничи аирвӕзт. Абон дӕр уыцы цаутӕ нӕ рох кӕны Владислав. Мой друг, он друг, я одноклассник. То есть вот с его семьей я изначально пошел на линейку. Цогойты Аланимӕ спортивон залы дӕр иумӕ бадтысты, фӕлӕ Владислав амондджындӕр разынд, бантыст ын рацӕуын. Йе мбал та ӕнустӕм баззад фарастаздзыд лӕппуйӕ. Владиславы ныхӕстӕм гӕсгӕ сыл цы ӕрцыд, уый фыццаг бирӕтӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодтой. Изначально я думал, что это недолго продлится, то есть, ну, проходит какой-то один, второй час, и ты понимаешь, что все идет к тому, что мы здесь либо задержимся надолго, либо что-то произойдет. То есть уже на второй день, скажем так, я начал понимать, что, возможно, мы отсюда не выйдем. Фыццаг срӕмыгъды фӕстӕ Владиславӕн бантыст раирвӕзын судзгӕ спортивон залӕй. Бирӕтӕ та дзы баззадысты ӕнустӕм, нал федтой сӕ ныййарджыты, сӕ хъӕбулты. Меня оглушило, то есть я не слышал вообще ничего. Ну, так получилось, что при первом взрыве я попытался встать. Я находился прямо возле двери выхода именно из спортзала. И как только я поднялся, меня либо кто-то отпихнул назад, либо мне показалось, я загорелся, пытался себя потушить. И в итоге я так понял, что кислород весь выгорел, и То есть все само по себе потухло. И вот на второй взрыв уже, то есть бежать я не мог. Я, можно сказать, ну, полз. То есть ноги вообще меня не держали. Я в итоге вышел из самого выхода и, ну, и шел, ну, как мог, шел до угла. Фарастаздзыд лӕппуйыл ӕртӕ бонмӕ цыма бирӕ азтӕ рацыд, афтӕ йӕ хъуыдытӕ аивтой. Уӕвгӕ Беслӕны сывӕллӕттӕн се ппӕтӕн дӕр аивта сӕ миддуне, сӕ зондахаст. Сӕ царды риссагдӕр бонтӕ уӕззау кинонывы скъуыддзӕгтау сты сӕ хъуыдыты ӕппыныдзух. Рох сӕ нӕ кӕнынц ныр 17 азы. Сбоку от меня мой друг сидел, и, ну, после взрыва я его уже не нашел. То есть я обернулся, такой столб пыли, то есть вот этот, который от взрыва поднялся, и уже ничего не видно было. То есть рукой вот так проводил, никого нет. Из друзей много кто остался здесь? Моих друзей много, да, то есть человек 10, это точно. Даже те, с кем я пошел, то есть вся семья погибла, к сожалению, несмотря на то, что они, ну, не знаю, они не находились вместе в определенном, ну, то есть вот как семья с семьей сидела, вот все вместе, они находились совсем в разных местах, но так все сложилось, что ни один из них не вышел. Дарддӕр цӕрын базонын. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ се стырдӕр зын ногӕй та бакъахдзӕф кӕнын скъоламӕ ӕмӕ ахуыр кӕнын дарддӕр, йӕ цард кӕмӕн аскъуыд, ӕнӕуыцы ӕмгӕрттӕй. Ӕмӕ сӕ ма рох кӕнын, цӕрын сӕ бӕсты дӕр. Гукаты Иринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы бирӕпрофилон техникумы студенттӕн абон сарӕзтой хъӕбатырдзинады урок. Скодтой йӕ терроризмимӕ тох кӕныны иумӕйаг бонмӕ. Уӕрӕсейы йӕ снысан кодтой 3 сентябры Беслӕны ӕвирхъау цауты фӕстӕ. Фӕсивӕдӕн радзырдтой, куыд ахсджиаг у ма рох кӕнын уыцы цаутӕ. Беслӕн у нӕ историйы риссагдӕр сыфтӕй иу. Студенттӕн равдыстой документалон киноныв, ахуырдзаутӕ дзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ. Мадзалмӕ архайдтой Уӕды рӕстӕг 2004 азы ирвӕзынгӕнӕн мадзӕлтты чи архайдта, уыдон дӕр майортӕ Вадим Алексеенко ӕмӕ Игорь Зайцев, стӕй Уӕрӕсейы гвардийы цӕгатирыстойнаг управлениимӕ сӕрмагонд службӕты дӕлхайӕдты кусджытӕ. Техникумы мысӕн мадзӕлттӕ саразынц алы аз дӕр. Знон нӕм уыди сабырдзинады урок, сывӕллӕттӕн чи рбацыди ног фыццаг курсмӕ, уыдонӕн та ӕвӕццӕгӕн ӕй зонгӕ дӕр кӕнынц, фӕлӕ ногӕй сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтам уыцы ӕбуалгъ митӕ, уыцы хабӕрттӕ. Абон та нын ис хъӕбатырдзинады урок. Цы хъӕбатырдзинад равдыстой канд чи уӕгъд кодта, чи, фӕлӕ уым цыдӕриддӕр адӕм уыди, уыдон тынг стыр хъӕбатырдзинад равдыстой ӕмӕ хиуыдӕттӕ. Алхатт дӕр ӕй бӕрӕг кӕнӕм, никуы рох кӕнӕм. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр нӕ рох кӕнынц, цыфӕнды куы уа, уӕддӕр. Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц терроризмы ныхмӕ тох кӕныны бон. Нӕ бӕстӕйы бирӕ горӕтты мысынц Беслӕны теракты амӕттӕгты. Дзӕуджыхъӕуы лицейы 2004 азӕй фӕстӕмӕ цӕуынц мысӕн акцитӕ. Ӕвдӕсӕм хатт ахуыргӕнӕндоны сарӕзтой мысӕн линейкӕ. Ацы аз минут ӕдзӕмӕй алӕуды фӕстӕ ахуырдзаутӕ арвмӕ суагътой урс бӕлӕттӕ зӕххыл сабырдзинад тауджыты нысанимӕ. Во всех классах прошли классные. Ӕппӕт кълӕсты дӕр ацыд лӕгдзинады уроктӕ. Ӕрмӕст мысӕн бонты нӕ, фӕлӕ арӕх бабӕрӕг кӕнӕм Беслӕны скъола. Снысан сӕ кӕнӕм сентябры фыццаг бонтӕм. Скъолайы ахуырдзаутӕй иу дӕр фӕстӕдӕр нал лӕууы, сӕ фылдӕр мадзӕлтты бацархайынц. Абон дӕр та афтӕ. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.